Benji, ti giri Benji, Benji, cucciolo, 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 Benji, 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 vieni amore dai, vieni amore, dai piccolino, piccolino, fatti vedere amore, quanto sei bello, questo cucciolino bello bello, eh, ciao amore, che vogliono fare questi gattini, vogliono entrare qua, eh, vogliono entrare qui, Benji, ti piace le cucciolino, sì, le cucciolino ti piacciono, bello, ti piace questo calore, ma se te lo lascio perché non è che chissà che calore fa, stanno appena giusti giusti fatto prima un'altra cartuccia, mi sembra pure giusto, eh, Benji, non ci guardi, Benji, bello, hai bevancino lui già, bello, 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 bello amore.